Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga sumat. Ng iba nga sinasaligan, kudian kamatuuran, ugan kaupayan ng mga kadauhan. Este News, mga notisya nga tikang newsroom and Eastern Summer News Service. Este News. Inian mga notisya nga nahikayhan Este News, Huwebes, Marso 12. Mga laray uluhan iton mga sumat, mga aktibidad para iton Magellan Landing Celebration ginkanselar. Tulo pa nga bag-o nga mga kasuhin COVID-19 nahitala. Ngan haros to nga iton mga senador nagboluntaryo nga magkwarantina. Nakapwesto na iton mga pangandaman iton Borongan City Government dara iton posible nga pagsarang iton COVID-19. Hangyo ni Mayor Diane Agda iton kooperasyon iton mga mulupyo. Adian report. May na nakalatag nga mga pangandaman iton City Government of Borongan para posible nga infections iton novel coronavirus. Sumalakan Mayor Diane Agda, tinututukan nira labi na iton sektor iton transportasyon, negosyo ngan iton mga tao mismo. Kangina iginpatawag niya ang mga transport operators dinhi para mahilatag iton mga patakaran nga kinahanglan sundon para malikayan iton posible nga pagsarang hinasabi nga virus. Tuto ka transportasyon dara kay iniamo iton nagdadara iton mga tao ti pakanhi ngan ti pagawas iton aton syudad. Nga pinikangan niya nga adlaw until such time nga magdeklarar na itong Department of Health nga libre na kita itong COVID-19 iton aton igagawas siya ng adlaw executive order nga ang nga tanan nga mga transport operator nga nagawas it Borongan nga pinamitas lang Borongan i-require na itira mga pasahero mag-fill up the forms para naman natin masiguro nga itong nga itira igsusumat di dahit forms in kamay kamatuuran aaroan irahin invalid ID kay bangin man la itong publiko magbuwa diri mag-disclose kung labi na i-address. Siguro pwede na lang magbuwa kung iti contact number, pero por lo menos diri iti address. Kita tuyo nga makamayada natin contract tracing. Diri ila iton mga mabiyahe ngadto nganti kang hatakloban iton apektado kundi iton nga tanan nga mga biyahero bisan kunti pakain ngan bisan kunti kang diin. Iginmando na gihapon ni Mayor Agda nga libuton ang mga tindahan para masiguro nga lilimitaran iton pagbaligya iton alcohol ngan iba pa nga mga hygiene products sabot nga iton reports hin panic buying. Nagpahimat nun hiya nga dahiton mga negosyante nga diri singabuton iton sitwasyon para magpahataas iton presyo iton ira mga produkto. Kaupod na gihapon ini iton iya hangyo naman ha mga tawo nga likayan iton hoarding. Inamin ni Mayor Agdang haluyuhiton ira mga paniguro diri manggod naton masisiring nga sugad na hinkaandam kita para pagsurapo hini nga sakit. Duhala iton mga doctors dinhi syudad iton Borongan ngan darahini napaka-importante nga masiguro iton proteksyon labi na kun magkamay-ada na nirahin mga pasyente nga positibo iton COVID. May ada na mga personal protective gear para haira pero sumala pa iton Mayor diri paghihapon ini eksakto. Hangyo niya nga dahiton mga tao nga kumuoperar hiton mga otoridad ngan likayan iton pagpasarang hindi ri eksakto nga mga impormasyon mahiunong hini nga sakit nga kundanay asya amo ito nagiginkaw sa hiton pagkatarantar hiton komunidad. Iton mga maabot nganhi labi na iton tikang ha mga lugar nga ginkukonsiderar nga red zone in ginahangyo anay nga mag self-quarantine. Panawagan nga ito yung mga tao matikan nga mga hotspots Nasana pag-uli ni Ragan iha Borongan, try first ka mag-self-quarantine bisan kung wala pa nira mga manifestation or symptoms hiunong nga COVID-19. So dapat mag-self-quarantine lang for 14 days para lang natin masiguro. Habot nga hiningatanan, ginklaro ni Mayor Agda nga waray bisan usa nga kumpirmado nga kasuhin COVID-19 dinhi haaton, waray kita patient under investigation ngan waray gihapon person under monitoring. Hangyula niya iton kooperasyon iton mga tao ngan tatalinguhaon iton city government nga mapuligan iton mga tao nga posible maapektuhan.
Ginkanselar han National Historical Commission ngan lokal nga panggobyernohan iton Eastern Samar ang mga nakatalaan nga aktibidades dito sa Homonhon Island. Pagsalinurog iton ika-499 nga anibersaryo han Philippine part han siyahan nga circumnavigation of the world o ang pag-abot nga ni Ferdinand Magellan. May report ni Alren Beronio. Kanselado ang mga buruhaton bahin ika-499 katuig nga anibersaryo ang pag-abot ng Kristyanismo sa Pilipinas nga pagbubuhaton Homonhon Island itong sunod nga semana tungod ang COVID-19. Didahan press conference kaupo ni Sir Neil Pinaro, Provincial Tourism Officer, iya iginhayag nga ginkakansela ang mga buruhaton ng Provincial Eastern Samar, mandato gihapan National Historical Commission, labi na ang Medical and Dental Mission nga pagtitikang ang kuntahiton Domingo, relief and gift giving sa mga kabaranggayan, ngan balangay kundiin ang duha nga barko intikang habutuan nga naglalandong ang grupo nga sundon ang ruta nga ginagian ni Magellan han duha ka isla ti pakadto sa Cebu. Reenactment competition ng mga 8 eskwelahan ngan commemorative program ng National Quincentennial Commission. An aton nga tanan mga aktibidades nga pagbubuhaton didto ha Homonhon Islands mahitungod han 499 anniversary of the Philippine part of the first circumnavigation of the world indefinitely postponed. Okay. Aside from this, also, nahiunalaan DILG, but then the National Historical Council of the Philippines has messaged me that they are canceling all the events related to the 499th anniversary of the Philippine part of the first circumnavigation of the world. Iging klaro gihapon ni Pinaro nga ika-Marso 17 ang pagsalinurog ng pag-abot ni Magellan, subay didahang ginarong statement ikang National Historical Commission of the Philippines. In March 1521, Ferdinand Magellan and the fleet arrived in the Philippines. The fleet made their first landing on Philippine soil on an inhabited island called Homonhon in Samar in 17 March 1521. Homonhon was spelled as Homono in Antonio Pigafetta's account of Magellan's voyage. Upon landing, Magellan had his men set up tents for the sick as well as hunted in the island for their meal. Dida naman ang eksklusibo nga pakipaghimang raw kan Reverend Father Neil de Francia, Chancellor ton Diocese of Borongan, iton misa nga pagbubuhaton ng giwan ngan Homonhon nga pangunahan ni Bishop Crispin Marquez inigpapadayon la nga pagkayana oray pa advisory ngan maghahatag iton kura paroko iton St. John the Baptist Parish sa Homonhon iton kadugangan nga sumat bahin iton selebrasyon. Ini nga direktiba nga ikanselar ana iton mga dagko o matawo nga mga buruhaton habugos ka probinsya tan Eastern Samar didahan interagency meeting nga ginbuhat kakulo pa Provincial Conference Hall tungod iton paghataas iton kaso iton COVID-19 dinhi sa Pilipinas. Tikang dinhi siyudad Borongan, Alren Beronio, Eastern Samar News Service. Nagbalusad hin pahimat nun ni Mayor Diane Agda bahin usa nga grupo nga nangangaro daw hin donasyon nga naglilibot din sa syudad hiton Borongan. May report ni Sasa Quitorio. Nagpalusad hin pahimatnon hi Borongan City Mayor Jose Ivan Dayan Agda, mahiunong hin usa nga grupo nga nagpapakilala nga mga representante ton St. James Theological Seminary Filipino Catholico Incorporated nga nagsosolicit o nangangaron kwarta palibot din hiton syudad. Iginhayag ni Mayor Agda nga nasabi nga grupo inwaray permiso tikang hiton iya opisina para maglibot ngan mangaron mga donasyon. Mahinunumduman nga nagpalusad na gihapon hin pahimatnon ang diocese iton Borongan may unong hini. Sumala kan Reverend Father Neil de Francia iton Chancellor iton diocese, ang nasabi nga grupo nga nakabase sa Compostela, Dyvw de Oro Province, indiri lehitimo nga mga Katoliko nga organisasyon ngan ininwaray permiso tikang hiton obispo para mangaron donasyon. Ginpapahinumdum naman itong publiko nga maging ikmat nga nag-report nga ito itong City Mayor's Office o hakapulisan kasumpah itong pag-solicit o pangaring kwartahan na sabi nga grupo. Tikang didihitong syudad itong Borongan, sa Sakitorio, Eastern Samar News Service.
National Achievement Test iginhatag han Borongan City Division nga dahin mga estudyante ha pinili nga mga eskwelahan. May report ni Sasa Quitorio. Ginbubuhat iton Borongan City Division ha ilarom iton Department of Education an NAT o National Achievement Test para iton mga estudyante elementary and secondary level habugos nga nasod nga di lahing pili nga mga eskwelahan. Dida iton City Division ining ginbubuhat didin 5 nga mga pampubliko nga mga eskwelahan sa secondary level, duha dida iton mga pribado nga napulo naman nga mga eskwelahan niton elementary level. Ang National Achievement Test inusa nga paagi pagsukol iton skills nga niton mga nahibabaruan niton mga estudyante hapipira nga mga subject areas. Sumalakan Santiago Fabula Jr. ang ani nga Division Testing Coordinator iton City Division katuyuanan niton NAT nga makita iton mga magdero dila inya mga skills nga learning siton mga kabataan di dahiton ira pag-aram. Ang not grade 6 ganang grade 10 ginimisura nira 21st century skills. Upundin ni ang information media and technology skills, learning and innovation skills, nganan era communication skills. Upudliwat ang life and career skills. Ang mga areas o mga subjects na upudhin ni amo ang English, Science, Mathematics, Filipino ng araling panlipunan. Dugang paniya, tatagan gihapon hining exam ang mga kabataan with special needs ngan may adala hini mga materyales nga gagamiton para iton ira panginginahanglan yan para masukol ngan makitan gihapon iton ira mga skills. Tikang diditon syudad iton Borongan, sa Sakitorio Eastern Samar News Service. Libre nga bakuna kontra rabies ginhatagan City Vet Office dito ha Ando Island. May report ni Jovelyn Celada. Ginselebrarya na nga bulan iton Marso iton Rabies Awareness Month nga may tema nga makiisa sa barangayan kontra rabies maging responsabling pet owner. Ang rabies nga sakit inusa iton dako nga problema iton nasod kay kada tuig in maabot 59,000 nga tawo it namamatay dara hini nga sakit. Sanglit padayon nga nagbubuhatin mga aksyon iton gobyerno kontra iton rabies. Durante hini nagbuhat ang City Veterinary Office hinusa ka adlaw nga aktibidad kundi naghatag hiring libre nga rabies vaccination ha mga hayop sugadan mga udingan kaayaman nga gindumara naman ha barangay Ando Island, syudad iton Borongan. Sumalahan pahayag ni Dr. Vene Joseph Andag, Veterinarian 1, ginuna nira nga makatuan ang duha nga islan Borongan, ang barangay Ando Island, yan masunod naman ang barangay Dyvw, hakatuyuanan nga masayon la iton panahatagin vaccine, kay guti ay lang ang mga barangay kumpara iba nga barangay hiton syudad. Bali ako po si Dr. Vene Joseph Andag po ng City Veterinary Office ng LGU Borongan. Ang pagpunta po namin dito sa Ando Island, Barangay Ando Island, pag ano po sa programa namin para sa sa anti-rabies po, against rabies po. Bali nagkakandak po kami ng rabies vaccination. Bali yung target po namin na yung mga isla ng Borongan City, example po yung Ando tapos yung Dyvw Island, in the year of 2030 or as early as 2030 declare po natin na na rabies free. Inuna po namin yung Ando Island at Dyvw para po mas madali po siyang masecure kasi isla compared sa different barangays in the city. Dugang paniya ang misyon ng irabugos nga grupo nga bago umabot iton tuig 2030 in maging rabies free iton bugos nga syudad iton Borongan. Kaya ang mga hayop sugad iton mga kaayaman inagiging usa nga problema pipira nga lugar nga danay nagiging kausa hiton mga aksidente han kalsada. Kasumpay naman nasabi nga aktibidad, ang Grupan City Veterinary inaglibot ngan ginbalay-balay ang panhatagan vaccine habugos nga barangay. Ngan maabot 25 nga mga kaayaman ngan unsi naman nga mga uding ang nakatagamtamhan libre nga rabies vaccination. Buti ay ini nga resulta sumalakan Dr. Andag. Sanglit upo diton ira plano in pagbalikan na sabi nga barangay na nga maabot nga Abril para maipadayon iton ira plano nga 80% nga mga hayop iton mataganhin free rabies vaccination ha barangay Ando Island.
Tikang Didiha Syudad iton Borongan, Jovelyn Celada, Eastern Summer News Service. Kataliwan ang deklarasyon hin State of Public Health Emergency habugos nga Pilipinas darahiton COVID-19, itong Department of Trade and Industry din Harion 8 inag-iimponer hin price freeze iton nga tanan nga basic necessities sa kubhin sa 60 ka adlaw. Kareg sidngon diri pwede magpahataas in presyo iton panguna nga mga parapliton iton mga tindahan. Dito naman at Tacloban, iginmando ni Mayor Alfred Romualdez itong suspension itong klase, tinikangan buwas Marso 13 nga dahiton petsa 20 hangatanan nga level, publiko ngan pampribado man nga mga eskwelahan. Didan iya mando nagsiring ni Romualdez, iniin para mataganhin oportunidad itong mga school officials nga pag-adman in paghimuhin mga patakaran, preventive measures, infection control ngan response system in kaso in infection haira mga eskwelahan. Kinahanglan gihapon maglinis ngan magsanitize sa sulod ngan gawas iton ira mga eskwelahan para malikayan iton pagsarang iton COVID-19. Nakatalaan naman ig-anunsyo o mamulong ni President Duterte atubangan iton mga Pilipino kundiin posible nga iya igpagawas ang mga butangaging kasarabutan han Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases. Anuman nga minuto, hibabatian ito na pamulong iton Presidente atubangan iton mga Pilipino. Igin sumiteran Interagency Task Force, kadahan Presidente ang ira gin kasarabutan, didahan meeting kanginahan aga. Ngan subay paghihapon iton mga impormasyon o sa iton mga probisyon dida, amo naman iton pag-isa iton code alert system para iton COVID-19, nga dahin code red sub level 2 iton pinakahataas nga alert level. Magpapadayon ito naton mga sumat, kataliwan hin mga pahinumdum. Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga sumat. Ng oray iba nga sinasarigan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga katawhan. Este News, mga notisya nga tikang newsroom and Eastern Summer News Service. Este News. Kung problema mo hin kapaso it panahon, magtanom ka hindamo nga mga kahoy. Kung problema mo hin dagko nga mga baha, magtanom ka hindamo nga mga kahoy. Kung karuyag mo kumaon it mga prutas, magtanom ka it mga kahoy. Kung karuyag mo maaliw sa mga awit han mga katamsihan, magtanom ka it damo nga mga kahoy. Kung karuyag mo hin maupay nga kinabuhi, magtanom ka hindamo nga mga kahoy. Ibalik naton ang normal nga dalagan it panahon, pinaagi naton pagtanom it mga kahoy. Ini po ani Obispo Bishop Crispin Vargas, the Bishop of the Diocese of Borongan. Creation is a gift. It is a marvelous gift that God has given us. Us to be His collaborators in the work of creation, redemption, and sanctification. The earth is protesting for the wrong that we are doing to her. We have grown up thinking that we were her owner and dominators. As Christians, we are responsible for maintaining and using wisely the gifts that God has bestowed. We need to protect Mother Earth. Let us all be one in saving our common home. I may be small, but I promise to use my voice for the protection of our forest. Promise to help in my own little way in keeping our seas and rivers clean. I promise to throw my garbage properly and to reduce, reuse, and recycle.
We support climate justice! We support climate justice! We support climate justice! Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga suma. Ng iba nga sinasaligan, kundi ang kamatuuran, ugan kaupayan ng mga kadauhan. Este News, mga notisya nga tikang newsroom and Eastern Summer News Service. Este News. Ginkumpirmahan Department of Health nga may ada tulo nga bag-o nga mga kaso iton COVID-19. Darahin naabot na 52 iton ihapiton mga kaso dinhi ha Pilipinas. Ang departamento inagpadaranahin surveillance teams nga nakikipagsumpayan iton mga LGUs kundi in residente anasabi nga mga pasyente. Binubuhat niya na iton pagkikay hindugang impormasyon nga contact tracing hini nga bag-o nga mga kaso. Samtang nakakwarantina yan na hira Senator Sherwin Gatchalian ngan Senator Nancy Binay, ini ang naging desisyon han magbabalaod kataliwan nira mahibaruan nga usahan resource persons didahan ira igin patawag nga Senate hearing in nagpositibohan COVID-19. Sumalakan Gatchalian ang hearing in ginbuhat niyan han Marso 5 kundiin ira ginhingadayan ang Senate Resolution 302 mahiunong ini han papel hiton pribado ngan pampubliko nga mga institusyon didahiton kananasod education system. Nagsiring Gatchalian nga waray niya sintomas, waray gihapon niya maraot nga inaabat ta iya lawas, pero susundon niya iton mga protocol nga igintatakda iton gobyerno. Ginmanduan gihapon niya iton iya staff nga mag self-quarantine, labi na ang nagkamay-ada hin direkta nga contact hanasabi nga tawo. Mga imbitado nga duhan hearing in mga opisyal nga magturutdo tikang hin mga private nga public schools, sugad man mga representante itong Department of Education. Ginsumata naman ni Senator Nancy Binay ito niya staff nga magkwarantina, saring ni Binay nga mapailarom hiya hin kwarantina sa kub hin 14 kaadlaw. Samtang dugang pa nga mga senador iton self-quarantine kataliwan mahibaro nga nagkamay-ada ni Rabisita ha Senado nga positibohan COVID-19. Labot na kanda Senator Gatchalian ngan Binay, voluntaryo gihapon nga makwarantina hira Senator Ralph Recto, Miguel Zubiri, Franklin Trilon, Sunny Angara, Panfilo Lacson, Lito Lapid, Amy Marcos, Francis Tolentino ngan Bong Revilla. Hira Senator Bongo ngan President Duterte in pinailarom naman hin test para hiton COVID-19. Naka-lockdown itong Senado, tinikangan niya na ang adlaw, kataliwan maging positibo hin COVID-19 in usang resource person, didahin ginbuhat nga Senate hearing. Nagsiring ni Senate President Tito Soto, kanselado iton nga tanan nga hearings, didahiton masunod nga mga adlaw. Paglilinisan ngan igdi-disinfect iton building, ira imo-monitor ang CCTV cameras para makita kung hirahin o ang nagkamay-ada hin direkta nga contact nga daan nasabi nga tawo. Igpapahibaro na lahiton Senado kung saan umabalik iton regular nga mga buruhaton ha Senado. Nakakwarantina gihapon hira Finance Secretary Carlos Dominguez kahuman hiya makipaglamano hintaw nga naging positibo han COVID-19. Hi Dominguez inatender hin pira nga mga meetings dida nakalabay nga semana ngan iya daw igin kadungan ana sabi nga tao dida han usahan mga meetings. Makwarantina gihapon hiton iya kalugaringon hi Transportation Secretary Arthur Tugade ngan Public Works Secretary Mark Villar. Waray daw nira mga sintomas ngan maupay iton kondisyon hiton ira lawas. Usa pa nga opisyal nga nag-self-quarantine amo hi Manila Mayor Isko Moreno. Hi Moreno in binalik palatikang ha London para hinusa nga opisyal nga biyahe. Iton United Kingdom in may ada 382 nga mga kaso hiton COVID-19. Sumalakan Mayor Isko nga para malikayan iton posible nga pagsarang hiton novel coronavirus, aadula hiya magpapabilin ha Manila City Hall. Mayada daw usa nga secured nga kwarto dito ha City Hall ngan limitado la iton iya magiging interaction ngan hiton mga empleyado ngan mga opisyal hiton syudad. Nahitalaan siyahan nga local death dinhi ha Pilipinas darahiton COVID-19. Usa nga 67 anos ang edad nga Filipino in namatay, hiya amon ika-35 nga pasyente nga naka-confine naman ha Manila Doctors Hospital. Sumala ang Department of Health waray travel history ha nasabi nga pasyente.
Darahini duha na iton aadaha opisyal nga talaan hiton departamento hin mga tawo nga namatay darahiton COVID-19. Ansyahan amo ang Chinese national nga nagbiyahe ngan hetikang Wuhan, China. Tutugutan iton Civil Service Commission iton mga ahensya iton gobyerno nga mag-implementar hinupat ka adlaw nga work week arrangement o di man ngani magkamay-ada in shifting schedule habot nga iton tarhog iton COVID-19. Diday no sa nga circular nagsaring ang komisyon nga iton mga ahensya in pwede mag-implementar hinusa o pareho nga mga estratehiya basta masiguro la nga mamantiner iton normal work week. Pero igindoon ang komisyon nga iton mga magpapatuman hin shifting schedule in kinahanglan magsiguro nga maihahatag iton empleyado iton 40 ka oras nga trabaho ha kada semana. Ini nga working arrangement in bubuhaton mentras nagpapabilin iton state of public health emergency. Sakop hini nga memorandum iton mga constitutional bodies, mga departamento, bureaus, mga ahensya iton national government, GOCCs, LGUs, ngan state universities and colleges. Ginaagad naman iton komisyon iton mga labawhin mga ahensya nga siguraduhon nga iton mga empleyado nga nagahatag iton frontline services sugad iton mga health workers, frontline service providers nga tagan hin suporta sugad iton health intervention, stress debriefing ngan teknolohiya para maibanan iton mga face-to-face contact ngan hiton ira mga kliyente. Ngan para ito naton mga sumati kang halangyaw, target iton United Arab Emirates nga igdiri o igban iton paggamit iton single-use plastic pag-abot iton tuig 2021. Iton Environmental Agency Abu Dhabi nagsiring nga ini nga bag-o nga palisiya in magsisiguro nga diri na hiram magamit iton single-use plastic tinikangan iton sunod nga tuig. Mag-aaprobar hirahin balaod nun nga maglilimitar naman iton paggamit in plastic materials dito sa Abu Dhabi ngan mabayad hira para hin mga plastic materials nga may ada abilable nga alternatibo. Didain report nga igin sumiter nga duhan World Government Summit nga ginbuhat ha Dubai niyan han Pebrero na kalabay nga tuig nahibaruan nga iton United Arab Emirates inakonsumo hin 11 bilyon nga plastic bag sa kada tuig. Iton Abu Dhabi amo iton capital nga pinakariko hiton 7 nga mga Emirati hiton United Arab Emirates. Igindeklarar na han World Health Organization nga itong novel coronavirus in usa nga pandemic. Mayada na nahitala nga 118,000 nga mga kaso, sobra 4,000 iton patay, ngan iton virus in nagsarang na hangatanan nga parte iton kalibutan, puwera nala dito Antarctica. Sumala kan WHO Director Tedros Ghebreyesus, waray pa hirakita hin pandemic, tikang hiton coronavirus nga nawaray paghihapon pandemic nga nakokontrol sugad hini nga COVID-19. Karagsid ngon hiton pandemic, nagsasarang iton sakit tabugos nga kalibutan, iton outbreak inangangahulugan hin kasuhin mga sakit nga sobra hiton normal, hingagin lalauman samtang iton epidemya in sobra hiton normal nga ihap hin usa nga klase hin sakit. Niyanan Enero ang WHO inagdeklarar hini nga novel coronavirus outbreak kumo usang public health emergency of international concern. Ang ultimo nga pandemic amo ang H1N1 pandemic niyan han tuig 2009 kundiin mil katawo ang nagkamamatay. Nagsiring naman ang World Health Organization nga amo lang gihapon iton ira assessment iton kadilikaduhan nga dara hiton coronavirus ngan angay daw igpadayon hiton mga nasod iton ira mga protocols. Base ang eksperyensya ha China nakokontrol ini nga virus. Inan kabugusan han mga notisya nga nahikay han Este News, amo inihiiden mo pay nga oras. Salamat hayo nga tanan. Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga suma. Ng iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga katawan. Este News, mga notisya nga tikang han newsroom and Eastern Summer News Service. Este News.